Amañ omp ba Plabenneg dirak skolaj Nelson Mandela hag e c'hoarvez un dra bennaket dibar amañ 'pad pemzek-te. C'hwi hag anv, an eil koulzad, a zo troet gant ur bern tud yaouank, dont da welet diouzhtu penaos tremen an traoù. Eizh levr disheñvel zo bet bodet ouzhpenn 60 aktour da filmañ pemp rann, dek munutenn pep hini, hag hiziv emaint tout o filmañ 'barzh ar klas. C'hwi hag anv a zo un heuliad web bet savet evit ar re yaouank kentoc'h, enfin evit an holl, mais hag a dremen en ul lise, lise an Nor-Digor, awenet eus, enfin gant an teen movie amerikan. Setu e kemeromp tout ar c'hodoù un tamm eus an teen movies amerikan. Hag ouzhpenn-se eo un tammig ur sort komedienn vuzikel peogwir ez int en ul lise arzel hag e kanont, setu ez eus kalz kanaouennoù ivez quoi. Pezh a zo nevez ar bloaz-mañ eo an eil koulzad, padal daou vloaz zo e oan e gentañ, setu ez eus aktourien zo a oa ret dezho bezañ amañ, peogwir oa mezre get daou vloaz zo. Hag a-hend-all ez eus pezh vez ar c'hasting hag a zo bet graet. Lod a zo bet kastet abred a-walc'h ha lod all kazimant ar dervezhioù diwezhañ peogwir eus aktourien a-bouez a rank bezañ eo tri, pevar, pemp dervezh war an treiñ ha lod all a dremen un dervezh pe zaou hepken. Setu dre vras eo bet graet dre Facebook pe mignoned deomp pe tud a anavezomp holl brezhonegerien evel-just. Amañ omp ba loch an aktourien aze lec'h 'vez dastumet bern dilhad, penaos lec'h 'vez livet dremm an dud ivez a-raok mont da c'hoari. Bep seurt dafar zo ivez ul lec'h a-bouez evit ar filmañ. Hiziv e vo filmet Randaou Senn daou, devezh fiktiv pevar, hag e vez lakaet al look evit an devezh pevar. Neuze devezh pevar, da skouer, Nina vo gwisket evel-se evit an devezh pevar. Tcha tcha E-pad an noz, e-pad an deiz. Ya, gant se me eo Tom McBrien, un deus un tudennoù pennañ benn fin gant ar sezon unan. Aze on tamm nebeutoc'h peogwir ma ket kalz amzer ar bloaz-mañ. Gant se ha ma zudenn da Vro-Iwerzhon. Labourat ar c'hoariva pe c'hoazh labourat gant Breizhkiz ne servije din kalz evit bah setu lakaat an dud an aktourien da bleustriñ puis me zo bet ivez penaos o kregiñ hag eo bet roet kalz trukoù evit evit dont a-benn. Met gwir eo em eus bet plijadur em eus bet tro da bleustriñ senennoù hag a oa start a-walc'h ha gwelout an dud o tont a-benn buan war ar senenn-mañ bah laouen quoi, laouen-tre memes. Fuck you! Desket 'm eus penaos e vije graet, enfin déjà n'eo ket an devezhioù da heul, ez eus plañioù a bep lec'h, plañioù enfin disheñvel a-fet kamera, a-fet treo. Se zo dispar.